kohe stardib siin SEB 14. Tartu rattamaratoni ühistreening. Et kumba distantsi sõitma lähete? No ikka. Mis teid sellisel pühapäevasel päeval rattarajale toob? No, eks treening tuleb niikuinii teha täna, ehk siis nädal aega enne seda rattamaratoni ja siis paras aeg on teha üks korralik treening siin teistega koos. Natuke lõbusam kui üksipäini. Saan aru, et olete järgmisel pühapäeval ka stardis? Loodan, vähemalt jah. Kas ka pikemal distantsil? Jah, ikka pikemal. Kumba distantsi sõitma lähete? Lühikest. Mis teid sellisel pühapäevasel päeval siis ühistreeningule toob? No mõtlesime, et proovime. Jätab raja meelde. Kas ühistreeningul olete varasematel kordadel ka käinud? Ei, see on esimene kord. Kumba distantsi sõitma lähete? Pikka. Ja mis teid pühapäevasel päeval siia treeningule toob? Ilus ilm toobki, ega muud ei too. Kodutööd ka, mis jääb tegemata. Mis emotsiooni rajalt otsite? Positiivset, nagu ikka. Saabki alati positiivse emotsiooni. Kas olete järgmisel pühapäeval samuti stardis? Jah. Ja ka pikal distantsil? Ikka. Kõigepealt rõõm teid tervitada, et teid nii palju siia tulnud on. Tartu rattamaratoni ühistreeningule, aga ärge unustage, täna on tõesti treening, mitte võistlus. Ja ma tahaks teile meelde tuletada, et rajal puudub igasugune julgestus. See tähendab, et kõik teeristid, teeületused, ohtlikud kurvid ei ole julgestatud. Ise vastutate oma tegude. Kindlasti teede peale välja sõites vaadake, et autod kuskilt ei tule. Esimene ohtlik koht on kohe siin tullid aja peal. Suusatajad teenivad. Selge, et nemad pidama ei saa, kui nad tulevad juba, eriti selle laskumise peal. Nii et vaadake kindlasti, et suusatajatel ette ei sõida siin asfaldi peal. Ja edasi täpselt sama lugu. Meditsiiniteenistust aja peal ka ei ole. Sellepärast veel kord silmad lahti, ärge hullu pange selleks, kui väga tahate, siis järgmine pühapäev, palun väga. Aga täna tahu, ainult tahu. Siis kus see meie Euroopa meister on püstoliga?